Карсанты Гурам. Мӕ зӕрдӕ у хъӕлдзӕг, уымӕн ӕрбахуыдтам абон нӕ алӕвӕрдмӕ мӕ рагон ӕмбал, мӕ рагон дзӕбӕх ӕмбалы Хъошаты Чермены. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй сӕфтӕй Чермен ӕм кӕй ӕрбахуыдта. Сымахӕн дӕр бузныг, ӕгайтма мӕ ӕрхъуыды кодтат ӕмӕ мӕ ссардтат. Тынг ӕхсызгон мын у. Базонгӕ уӕ кӕнон, чи у Хъошты Чермен. Чермен у диссаджы адӕймаг. Фыццаджыдӕр ӕм куы бакӕсай, уӕд адӕймаг зынг. Кӕсы судзы, ӕмӕ ахӕм цыд нӕ кӕны мӕ судзы, фӕлӕ афтӕ дӕхи дӕр дын быттыр кӕнджи, афтӕ схъӕрзынӕ. Режиссер, театралон режиссер, куыд оперӕты дӕр куыд ӕвӕрыс ӕмӕ ма куыд ахуыргӕнӕг дӕр ӕмӕ знон бонӕй дӕхӕдӕг куыд артист афтӕ. Цалынмӕ аивадмӕ ӕрбахызтӕ Чермен, уӕддӕр ӕцӕгӕн гыццыл лӕппуйӕ дӕр кӕмдӕр фӕндӕгтӕ уыдис. Йӕ бон у мӕ футболист дӕр рысыдӕй, боксер дӕр рысыдӕй, ӕцӕгӕн, фӕлӕ равзӕрстай аивады хох. Цӕмӕн? Аивады хахх райстон. Уый тыххӕй мӕ аивад чи у, уый у мӕнӕн, куыдӕй зӕгъон, мӕ уарзон аивад, театралон аивад, оперӕ. Ӕз нӕ уыцы дӕсныйадӕй мӕ бон цӕрын нӕу. Уый тыххӕй мӕ сывӕллонӕй-сывӕллонӕй ӕрмӕстдӕр мӕ зӕрдӕ ӕхсайдта ацы дӕсныйадмӕ. Ӕмӕ куыд актер, афтӕ райдыдтон. Афтӕ, ӕмӕ мын уый тынг ахъаз фӕци, цӕмӕй режиссер суай, уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уыцы дӕсныйад дӕр райсай, цӕмӕй йӕ хуыздӕр ӕмбарай, актеры дӕсныйад цы у, ӕви. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ахуыр кодтон стыр адӕмтӕм. Чи фӕстагмӕ ма чи баззади, мӕнӕ театр чи арӕзта, ӕцӕгӕй театр чи сарӕзта ӕмӕ йыл чи тухи кодта уыцы адӕмтӕм, уыдонӕй иу уыдис Брытъиаты Зариффӕ, Елбыздыхъойы чызг. Ахъуыды кӕнут, цы скъола райстон, ӕмӕ уый ахуыр кодта Станиславскийы ученикмӕ. Алексей Попов, стырдӕр ахуыргӕнӕг ГИТИС-ы йӕ рӕстӕджы. Дарддӕр ахуыр кодтон Бекуызарты Уырзетӕмӕ. Щукинский скъола чи фӕци, ахӕм адӕймагмӕ. Ӕмӕ уыдон дӕсныйад афтӕ зыдтой, ӕмӕ уыдон уыцы диссагӕй дӕттой уыцы скъола. Ӕмӕ уый цӕрӕнбонты адӕймаджы зӕрдӕйы баззайы. Уый тынг сӕйраг хъуыддаг у. Тынг сӕйраг у. Кӕм ахуыр кӕныс ӕмӕ дын чи дӕтты зонындзинад, Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕ царды фӕндагыл стыр ахъаз фӕцис. Йӕ тӕккӕ куы райдайон, мӕнӕ ахуыры размӕ куыдӕй райдыдтон, уӕд уый уыдоныл дӕр дзурын хъӕуы ӕмӕ уый бӕрц не сфаг уыдзыстӕм. Фӕлӕ куыдӕй зӕгъынц, сывӕллон, сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд уӕртӕ авдӕны дӕр Ӕз куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ райдыдтон мӕ аивадон фӕндаг. Ӕмӕ авдӕны мӕнӕ мад нӕ фӕзары йӕ сывӕллонӕн алолай цӕмӕй бафынӕй уа, ӕмӕ мӕн алолай нӕ хъуыдис, уый тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг мӕхӕдӕг мӕхицӕн фӕзарыдтӕн ӕмӕ-иу тынг дзӕбӕх бафынӕй дӕн адджын фынӕй. Фӕлӕ уӕддӕр куыд артист, уым дӕ къух ауагътай? Нӕ. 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 Куыд артист ауагътай? Ӕз куы рбацыдтӕн ГИТИС-мӕ, ГИТИС-ы разӕй ма ахуыр кодтон нӕ университеты. Ме сыгъдӕг дипломыл фӕдӕн. Куыд актер ӕмӕ куыд зарӕггӕнӕг афтӕ. Ӕз ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ацыдтӕн ГИТИС-мӕ. Ӕмӕ куы федтон, фыццаг хатт мӕ ахуыргӕнӕг куыд кусы артисттимӕ, уӕд загътон: ӕз ӕрмӕстдӕр уыдзынӕн режиссер. Ӕз нӕ уыдзынӕн, нӕ уыдзынӕн, уый тыххӕй мӕ актер нӕ уыдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ актеры дӕсныйад чи у, уый у тынг зын. Цӕмӕн? Уым хъуамӕ уа, куыдӕй зӕгъон, гъер ӕз дӕн комедион, нӕ комеди чи хъазы, ахӕм актертӕм хауын. Амплуа ӕви у? Ӕмӕ ныр зӕгъӕм, куы райдыдтай мӕ дӕсныйады мӕ артисты фӕндагыл куы ацыдаин, уӕд комеди йеддӕмӕ ницы хъазыдаин, мӕ уыцы комедийы ӕз амардаин. Уый тыххӕй мӕ хуызӕн актертӕн хъӕуы стыр режиссертӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ уыцы режиссертӕ сты нӕ республикӕйы гыццыл. Ӕмӕ нӕ йӕ зонын, уый дӕумӕ гӕсгӕ бынтон гыццыл дӕр уыд. Фӕлӕ ма йӕ афтӕ зӕгъын мӕ хъавын, мӕнӕн мӕ фӕндаг уыдаид цыбыр. Ӕмӕ штамп. Ӕмӕ уӕд та ӕз ӕрыгондӕр уыдтӕн, ӕрыгондӕр. Ӕмӕ Мӕскуымӕ ацӕуыны размӕ ӕз хуымӕтӕг цыд нӕ кодтон. Ӕз уынаффӕ кодтон мӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ӕмӕ университеты ма мын уыдис иу зындгонд ахуыргӕнӕг Лекты Юра, фыццаг оперный режиссер, ӕмӕ уыцы адӕймаг тынг ахъаз фӕци мӕ царды мидӕг. Мӕ уыимӕ дӕр дзырдтон. Брытъиаты Зарифӕимӕ дӕр дзырдтон, ӕмӕ мын мӕнӕ ацы училищӕйы, мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕм дӕн, нӕ, уӕд уыди училище, ӕртӕккӕ колледж у. Ӕмӕ ацы ран ахуыр кодтон, мӕнӕ ацы къласы бадтӕн ӕмӕ мӕхицӕн зарын. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыдис сызгъӕрин адӕймаг, йӕ мыггаг Хестанты Неля. Уыцы адӕймаг дӕр загъта афтӕ: дӕу цӕуын хъӕуы режиссурӕмӕ. Ӕмӕ заргӕ дӕр кодтон, актеры дӕсныйад дӕр райстон, ӕмӕ уыдон хъуамӕ ӕз баиу кодтаин. Ӕмӕ уыцы баиудзинад ӕрмӕстдӕр ссардтон оперный жанры мидӕг. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй ацыдтӕн уыцы фӕндагыл. Уыцы фӕндаг у ӕнцон нӕу. Уым хъуамӕ ды уымӕн йӕхи спецификӕ ис. Уӕдӕ куыд? Уым хъуамӕ зонай музыкалон ӕгъдӕуттӕ. Уым хъуамӕ зонай, уым сӕйрагдӕр у канд ныхас нӕ, фӕлӕ музыкӕ. Уый тыххӕй ма йӕ алы нотӕ дӕр оперӕйӕн у архайд. Уырыссагау Станиславский цӕуыл дзырдта, ӕмӕ канд уый нӕ, фӕлӕ йӕ ученикӕ дӕр уый у действие. Ӕмӕ музыкӕйы, мӕнӕ иронау афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, мӕнӕ, дам, хай, зӕгъӕм, мӕнӕ зарӕг. Мӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хай у проигрыш. Уый дӕр раст нӕу. Уый раст нӕу мӕнӕ хуымӕтӕг романсы. Мӕ дзы мӕнӕ афтӕ кӕм нӕ зарыс, мӕ музыкӕ кӕм цӕуы, проигрыш кӕй хонынц, мӕнӕ хуымӕтӕг зӕгъгӕйӕ, уый проигрыш нӕу, фӕлӕ уый у йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн драматургийӕ. Ӕз мӕнӕ студентты ууыл ахуыр кӕнын. Ӕмӕ цӕмӕй мӕ ныхӕстӕ азарыдтӕн, ӕмӕ стӕй слӕууыдтӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дарддӕр цы ныхӕстӕ зардзынӕн, уый хъуамӕ ма уа, фӕлӕ уыцы музыкӕ цы у, нӕ, уыцы музыкӕ чи у, мӕ кӕй нӕ зарӕм ӕмӕ кӕй хъусӕм, уый нӕ мидӕг цы цӕуы, нӕ уды мидӕг, уыцы музыкӕ у. Ӕмӕ нӕ бон зӕгъын цы нӕ вӕййы, нӕ бон. Мӕ ныхас кӕм фӕвӕййы, уым райдайы музыкӕ, оперӕ уыцы хъуыддаг у. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл ахуыр кодтой мӕн, ӕмӕ амондджын дӕн. Амондджын дӕн. Ахӕм штамписы ма режиссер куы вӕййын байдайы, уӕд вӕййын байдайы, куыд мӕнӕ фиййау, диктатор, нӕ зонын, концлагеры хистӕр, сбады дардӕй мӕ сыл хъӕр кӕны, лгъиты сӕ, куызӕй-куыздӕр кӕны артисты, Дохамӕдӕ. Нӕ. Ӕз дӕр семӕ хъазын, уый тыххӕй мӕ сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын: ӕз дӕн актер мӕ зӕрдӕйы мидӕг. Ӕмӕ уыцы ӕз гӕнӕн ис ныхасӕй мӕ бон ма уа зӕгъын, фӕлӕ йын ӕз мӕ удыхъӕдӕй ӕвдисын, цы хъазын хъӕуы, уый. Мӕ уды ӕмбарын ӕй, артистӕн ӕмбарын кӕнын, цы хъазын хъӕуы, уый. Ӕмӕ артистыл дзӕгъӕл хъӕртӕ куы кӕнай, уӕд уыцы артист сывӕллон у. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, ме ӕз нӕ зӕгъын, уый дзурынц зындгонддӕр адӕмтӕ. Зындгонддӕр, ӕппӕты фыццаг мӕ ахуыргӕнӕг дӕр арӕх фӕдзуры, артист у сывӕллон, йӕ уд хъуамӕ сывӕллонӕй баззайа. Ӕмӕ уый. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд уый йӕ зӕрдӕ чи у, уый, куыдӕй зӕгъон, сыгъдӕг ӕмӕ тӕнӕг у, нӕ йӕ зонын, куыдӕй зӕгъон, нӕ. Мӕ у хъӕртӕ куы кӕнай, уӕд артистӕн йӕ нервы системӕ чи у, уый хгӕнгӕ кӕны. Ӕмӕ дын йӕ нӕ гом кӕны, цы дзы агурыс ӕви? Оперӕйы кусын ӕз, оперный театры кусын. Ӕмӕ йӕ уавӕр тыххӕй мӕ ноджы уымӕн ӕмӕ Ирын ӕз мӕ кары дӕн, настау бирӕ нӕй, фӕлӕ кӕддӕр кӕстӕртимӕ ныхас кӕнын, кӕмдӕр хистӕртимӕ ныхас кӕнын. Ӕмӕ кӕстӕртимӕ куы ныхас кӕнын, уыдоны Мӕскуыйы алы театрмӕ дӕр йӕхи кӕсӕг сӕуынц сӕм адӕм. Ам нӕхимӕ Ирыстоны театртӕ уыдыппӕт не сты, хъыгагӕн. Фӕлӕ дзы ис, сӕ равзарӕй ма кӕдӕм ссӕуой. Ну, оперон театрӕн йӕ уавӕр куыд у, адӕм ссӕуынц, стӕй цы проблемӕтӕ ис, репертуары проблемӕтӕ, ӕхсайы проблемӕтӕ ӕмӕ къадӕры проблемӕтӕ. Адӕм цӕуынц. Гергиаты Ларисӕ чи у, уый тынг бирӕ аразы уыцы хъуыддагӕн, цӕмӕй адӕм цӕуой. Уый тыххӕй ма гьер раздӕр нӕ бон уыдис ӕмӕ рауагътаиккам иу спектакль оперный аз. Кӕнут ӕппындӕр нӕ. Ӕртӕккӕ алы аз махӕн ма балет дӕр нӕм ис, ӕмӕ ма балетон спектакльтӕ дӕр ӕвдисӕм ӕртӕккӕ. Стӕй спектакльтӕ фӕфылдӕр сты. Аз нӕ театр уадзы ӕртӕ, цыппар спектаклы ӕмӕ уый тынг ахъаз у. Фылдӕр куы нӕ уадзай, иу спектакль ахъазыдтӕн, уӕд оперӕйы жанр ахӕм у, ӕмӕ йӕ алчи не мбары. Мӕ уый ирон адӕмы аххос нӕу. Уый цӕмӕй уыцы хъуыддаг уа, уый тыххӕй хъуамӕ рӕстӕджытӕ рацӕуой, цӕмӕй мӕ зӕрдӕты уа уыцы жанр. Ӕмӕ архайын разамонӕг, театры разамонӕг, цӕмӕй уыцы хъуыддаг рӕза размӕ. Мӕнӕ ӕрӕджы нӕ фембӕлдыстӕм ӕмӕ ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ проблемӕтӕ фылдӕр сты хцайы тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ йе раздӕр кӕд Уӕрӕсе ӕмӕ министерство ӕхца ӕрвыстой, цӕмӕй спектакльтӕ вӕрай, уым уыдис, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр пълантӕ. Ӕртӕккӕ уыдӕттӕ фӕивтой, ӕртӕккӕ ӕндӕр уавӕры театр, ӕртӕккӕ фылдӕр архайынц спонсортӕ. Ӕмӕ уыцы спонсортӕ дӕр хъуамӕ зоной ацы аивад. Афтӕ нӕ, ӕмӕ мӕ мӕн ӕхца фидын ме нӕ зонын, оперӕ цы у, уый. Ӕмӕ бирӕтӕ фылдӕр чи зоны кӕнынц, ӕз ӕй нӕ зонын. Ӕз ӕртӕккӕ уый тыххӕй бадын. Уый тыххӕй мӕ 3 азы спектакльтӕ цалдӕр сӕвӕрдтон ӕмӕ бадын. Уый тыххӕй мӕ куыдӕй ӕмбарын ӕз нӕ хицауады, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг у ӕхцаимӕ баст тынгдӕр. Ӕхцаимӕ баст. Ӕмӕ нӕ бӕллӕх уый тыххӕй у ӕртӕккӕ. Ӕхца нӕ фаг кӕны, ома ӕхца ракӕса ма, куыд уый зоныс, драмон театр гыццыл ӕндӕр жанр у нӕ оперӕйӕ. Драмон театры райстай ӕртӕ адӕймаджы, иу адӕймаг ӕмӕ йӕ ӕртӕ дде дӕр ахъаз. Оперӕйы афтӕ хъазӕн нӕй. Оперӕ уый зрелищный аивад у. Ӕмбарыс мӕ? Ӕмӕ уым архайынц хор, уым архайы балет, уым архайы оркестр. Уыдон гыццыл ӕхцатӕ не сты. Ӕмӕ архайы нӕ разамонӕг, фӕлӕ бӕргӕ фылдӕр сӕ хъус куы раздахиккой, кӕмӕй аразгӕ у ӕмӕ куы ххуыс кӕниккой ацы жанрӕн, оперӕйӕн. Уый тыххӕй мӕ уый стыр кады хъуыддаг у. Уый бирӕ нацитӕм нӕй. Оперӕ, оперӕ. И музыкальный театр уыдыстӕм раздӕр нӕ, ӕртӕккӕ та стӕм театр оперӕйы и балета. Уый нӕ республикӕйӕн кады хъуыддаг у. Ӕнӕхъӕн Северный Кавказы дӕр. Нӕй. Налцыччы нӕй. Цӕцӕны нӕй. Иннӕ рӕтты нӕй. Уӕртӕ Краснодары. Музыкальный театр, оперный театр дзы нӕй. Нӕй дзы. Ростовы музыкальный театр уыдис, ӕртӕккӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, оперный ис. Вот. Мӕ хойы тыххӕй ӕнцон нӕу йӕ хъуыддаг. Мӕхӕдӕг Чермены фарстмӕ ин, уӕддӕр ӕз мӕхӕдӕг куыд драмон артист, ӕз оперӕйы хайад никуыдӕр истон. Мӕхӕдӕг уарзын оперӕмӕ, цы бирӕ зӕрдӕ зонын, фӕлӕ репертуар куы аразынц, уӕд алы карыл дӕр ис расчет, ома сывӕллӕттӕн ис сывӕллӕттӕн балеттӕ вӕййы, детский оператӕ, зӕгъӕм, ахӕмтӕ, трагедитӕ, комедитӕ, уыцы репертуарӕй куыд у хъӕздыг ӕстӕккӕ театр? Ӕртӕккӕ дын зӕгъдзынӕн, нӕ театры разамонӕг Гергиаты Ларисӕ Абысалы чызг тынг архайы уыцы хъуыддагыл. Сывӕллӕтты хъуыддаг ууыл тынг кусы. Ӕмӕ махмӕ ис тынг рӕсугъд оперӕтӕ, оперӕтӕ сывӕллӕттӕн. Раздӕр афтӕ нӕ уыди. Уыдис ахӕм музыкалон сказкӕтӕ, аргъӕуттӕ, кӕдӕй иронау зӕгъонӕд. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та архайы. Сывӕллӕттӕн дӕр балеттӕ дӕр сын ис, ӕвӕры сывӕллӕттӕн тынг цӕстӕнгас дары сывӕллӕттӕм. Уый стыр хъуыддаг у. Уый тыххӕй ма мах ныртӕккӕ сывӕллонӕй куы нӕ райдайӕм хорз хъуыддагыл ӕмӕ оперӕйы жанр та у диссаджы хъуыддаг. Уый тыххӕй ма оперӕ цы сывӕллон уарза ӕмӕ оперӕмӕ цы сывӕллон ссӕуа, куы нӕ йӕ зона, уӕд уыцы адӕймаг, куыд ӕй зӕгъон, уыцы адӕймаг ӕвзӕр адӕймаг никуы уыдзӕнис. Уый уыдзӕни рӕсугъд адӕймаг, удӕй хъӕздыг. Ӕмӕ йыл архайы. Мӕнӕ уӕд зритель дӕр уыдзӕнис. Театрдзау. Театрдзау дӕр нӕм уыдзӕнис. Фӕлӕ сывӕллӕттӕм куы нӕ дӕттӕм цӕстӕнгас музыкалон ӕгъдауы хъуыддагӕй, уӕд нӕ аивад, оперон аивад дард никуыдӕм ацӕудзӕнис. Мӕ мамӕ фарст. Верди фыста италиаг ӕвзагыл, Россини дӕр, Пуччини дӕр афтӕ. Уыцы ӕвзӕгтӕ сӕвӕрд уырыссӕгтӕ Евгений Онегин ӕмӕ Пиковӕ Даматӕ ӕмӕ Игорьтӕ нӕ уыдон уырыссагау. Уырыссагау. Ис ирон оперӕ. Ирон оперӕтӕ нӕм куыннӕ ис. Фатимӕ, Къостам. Ӕртӕккӕ йӕ зӕгъдзынӕн уыцы хъуыддаг дӕр. Уыдон цӕмӕй ӕвӕрд цӕуой, уымӕн дӕр и йӕхи проблемӕтӕ. Уый ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Гьер ӕрӕджы цыдис, нӕ? Ӕрӕджы цыдис, зӕгъӕм, Къоста. Ӕмӕ йӕ Бӕцӕзаты Юрӕ хъазыдис. Йӕ фӕсте ӕртӕккӕ вӕрын цӕмӕн хъӕуы, уый тыххӕй ме ам уырыссагӕй мӕнмӕ афтӕ кӕсы, япойнаг оперӕ ӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ ирон куы ныззарид. Махӕн нӕ колорит чи у, нӕ ирон ӕгъдау гыццыл ӕндӕр хуызӕн у. Ӕмӕ Къостайы мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон хъуамӕ азара, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ирон адӕймаг. Уыцы ирон адӕймаджы ӕз абон нӕ уынын Бӕцӕзаты Юрӕйы фӕстӕ. Цӕмӕн ӕвӕрын хъӕуы, цӕмӕн ыл худгӕ кӕной? Мӕн афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, галочкӕйы тыххӕй ӕвӕрын хъӕуы. Табуафси сӕвӕрӕм ӕй мӕ дарддӕр цы? Йӕ уый дӕнцӕг. Иринӕ оперӕтӕ дӕр афтӕ. Стӕй куыд уыди хъуыддаг, ӕртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, дуне опереттӕтӕ дӕ, дуне опереттӕтӕ. Ӕмӕ сӕ темӕ цы уыди? Советон рӕстӕджы гуырдысты уыцы оперӕтӕ, опереттӕтӕ, фылдӕр опереттӕтӕ уыдысты, оперӕтӕ дӕр. Хуыцауы ныхмӕ, къалхозы хабӕрттӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы темӕтӕ чи сты, уыдон мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуынц абоны рӕстӕг. Чи зоны, хъӕуынц, фӕлӕ уый ис наразын уыцы хъуыддаг. Уыцы фарстатӕ нӕ хицауадмӕ. Кой ма ӕнӕмӕнгӕй зӕгъ, уый уыцы вопростӕ нӕ хицауадмӕ. Советон дуджы дӕр ма Шнитке куыд зыдтой, советон композитор. дӕр, фӕлӕ йын Советон ныхмӕ оперӕтӕ дӕр уыдис. Уыдис. Ӕмӕ нӕ ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ нӕ Шостаковичы оперӕтӕ дӕр цыдӕртӕ вӕрынц, балеттӕ дӕр, кӕцы ис советон темӕтӕ. Советон темӕтӕ. Чи зоны, цӕмӕ ркӕсын хъӕуы? Ӕз ӕй нӕ зонын, уыцы материалтӕ кӕм сты, чи сӕ кӕм сты, чи сӕ хъахъхъӕдта, уыцы архивтӕ кӕм сты, уыдонӕн ӕз ницы зонын. Иу ныхас махӕм зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ мӕм бирӕ адӕмтӕ мӕ зонынц нӕ Ирыстоны, ӕмӕ мӕ иууылдӕр афтӕ фӕрсынц. Иууылдӕр. Иууылдӕр мӕ фӕрсынц, цы фӕдӕ, цӕуылнӕ вӕрыс, цы фӕдӕ, цӕуылнӕ вӕрыс. Цӕуылнӕ вӕрыс, куы рбацыдтӕ ӕмӕ куы фӕзындтӕ, стъалыйау куы дӕ базыдтам, иууылдӕр уӕд цы фӕдӕ? Уӕртӕ хъӕуы схъомыл дӕн, мӕ уырдӕм дӕр куы рбацӕуын, нӕ, уӕд мӕ уым дӕр фӕрсгӕ фӕкӕнынц. Цӕмӕн фесӕфтӕн, цы фӕдӕн? Ныртӕккӕ ӕз 3 азы ницы вӕрын. 3 азы ницы вӕрын, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, Гергиаты Ларисӕйы аххос дӕр нӕу, мах аххос дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕу, министерствы аххос дӕр нӕу, нӕ йӕ зонын, кӕй аххос у. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, иу хатт ма йӕ зӕгъын, уый у ӕхцайы аххос. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй хорз спектакль сӕвӕрай, уый тыххӕй хъуамӕ уа ӕхца. Нӕ театр ӕртӕккӕ стыр проекттӕ ис. Ӕртӕккӕ дзы ис Верди, азы уаци ӕмӕ уыцы ном фехъуыстон, мӕнӕн ӕм куы сӕмбырд кодтой фыццаг, куы рацыдыстӕм куыстмӕ, Верди, Пучини, уыдон стыр композитортӕ сты. Мӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕхондзысты ӕндӕр режиссертӕ, сӕ куыд бамбӕрстон, ӕмӕ уыдон семӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрбахондзысты спонсортӕ, кӕмдӕр сӕ агурынц. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у. Мӕнӕн та мӕ бон ӕрбахонын нӕу. Мӕнӕн мӕ бон ӕрбахонын нӕу спонсоры. Табуафси, кӕд мӕ хъусын, цымӕ исчи ис хорз адӕймаг ӕмӕ кӕд оперӕ уарзы, Табуафси, фембӕлӕм, баныхас кӕнӕм, ӕмӕ ӕз уыцы оперӕтӕ сӕвӕрдзӕн, цы мӕ фӕнды, уый. Куы тӕхоной, уӕд нӕхимӕ кадртӕй нӕхимӕ бирӕ профессионалтӕ ис, фӕлӕ ӕддагон фӕхонын байдайы, фидӕн ӕвзӕр нӕу. Уый мӕнмӕ уыцы фарста дӕр дӕттынц, Гурам. Уыцы фарста дӕр мӕм дӕттынц, ды дӕр ӕй раст дӕттыс. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах хъазгӕ нӕ кӕндзыстӕм, дӕттынц мӕм уыцы фарста. Ӕмӕ уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи цыдӕр нюанстӕ ис, ӕмӕ сӕ ӕз мӕнӕн цы мӕ бон дзуапп дӕттын нӕу. Ӕз театры хицау куы уаин, театры, мӕ мӕхицӕн театры куы уаид, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз хонин. Йе ртӕккӕ нӕ разамонӕг чи у театры, нӕ, уымӕ ӕндӕр цӕстӕнгас и, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ херыз уый бӕсты цӕмӕн решат кӕнон, решат нӕ, фӕлӕ уый бӕсты цӕмӕн дзуапп дӕттон Джиоты Вероникӕйы фӕхонын. Джиоты Вероникӕйы иуылдӕр зонынц, уони, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылнӕ фӕхоны, ӕз ӕй нӕ зонын. Ӕз ӕй нӕ зонын. Чермен, мӕнӕ ды куыд ахуыргӕнӕг кусыс ӕвзонг фӕлтӕримӕ, уымӕй дӕр колледжы махӕн фӕлтӕры босӕн кӕстӕ фарастӕм къласы фӕстӕмӕ ссӕуын байдайыс, иуӕй-иутӕ иуӕг скъола фӕвӕййыс, уӕд дӕхӕдӕг дӕр дӕ студент, мӕн федтай студентӕй. Абоны фӕлтӕр куыд сты, абоны фӕсивӕд куыд сты, сӕ зондахаст, сӕ хъуыды, сӕ уарзондзинадмӕ, аивадмӕ ӕмӕ 20 курдиатджын сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ дӕумӕ чи хуыд? Ӕртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, студенттӕ сты алыхуызӕн. Йе ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уымӕн ӕз мӕ уд дӕр дӕттын. Уый стыр хъуыддаг у, мӕ зонддзинад. Фӕлӕ абон студенттӕ гыццыл фӕивтой. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Ерызам кусын нӕ аивӕдты колледжы. Ӕмӕ студенттӕн сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц ӕндӕр уӕлдӕр ахуырадты, институтты, университетты. Уый тыххӕй ма цӕмӕндӕр нӕ вӕййынц, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй сӕхи сомбон хӕмӕй дарой хӕуи аивадӕй. Мӕ раздӕр та афтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ иу къахӕй уым, иннӕ къахӕй та ам. Раздӕр афтӕ нӕ уыдис. Раздӕр ӕз ахуыр кодтон мӕн ацы дӕсныйадыл, ӕмӕ зыдтон, мӕн ахӕм ахуыр кӕнын, ӕмӕ ӕз дарддӕр цӕудзынӕн, мӕ уыцы фӕндагыл дарддӕр цӕудзынӕн. Чермен, ныр ӕудӕппӕт азы дӕ сӕргӕсӕрӕн бонты дӕ аивады мисхал дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтай, кӕй равзӕрстай фӕндаг? Мӕнӕ ныртӕккӕ? Мӕнӕ стӕккӕ. Тынг. Тынг. Ӕз ӕй куы зыдтаин, мӕнӕ кӕцы фӕндаг мӕ бӕсти афтӕ дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ уыдзӕнис, ӕмӕ мӕн афтӕ адӕймагмӕ ис тырнындзинад ӕмӕ йӕ фӕнды йӕ зӕрдӕ раргомӕй кӕна. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг куы нӕ рфӕцӕуы, уӕд уыцы адӕймаг мидӕгӕй тынг фӕриссы. Ӕз мидӕгӕй рисгӕ кӕнын. Аивад адӕймаг уыдон ӕнцон сты. Уыдон уыцы адӕймаг у, иу хатт ма зӕгъӕн, хрупкая структура. Куыд у иронау куыд зӕгъон? Хрупкая структура, ӕмбарут ӕй? Ӕмӕ адӕймагмӕ ахӕм фӕндтӕ уыди ӕрхӕссын хорздзинад мӕ дӕ къухы не фты. Кӕмдӕр мӕнӕ фӕхӕцӕджы тыххӕй, кӕмдӕр мӕнӕ ӕхцайы тыххӕй цӕй кой кӕнын, цӕмӕй сывӕрай, уый тыххӕй ӕртӕккӕ ӕхцатӕ хъӕуы. Афтӕ ӕртӕккӕ ӕз мӕнӕ мӕн фӕнды райсын мӕнӕ иу-дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы нӕ, семӕ ӕмӕ семӕ бакусон. Сывӕрон спектакль. Антрепризӕ дӕр уӕд. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр бакусын семӕ. Уыцы куыст хъуамӕ уа, мӕн куыд фӕнды, афтӕ. Мӕн куыд фӕнды, афтӕ хъуамӕ скӕнон. Нӕ? Фӕдзурдзынӕн дыууӕ адӕймагмӕ, ӕмӕ иу бон ӕрбацӕудзӕн, райсом нал ӕрбацӕудзӕнис. Уый нӕ бамбӕрстат? Абон адӕмы хъӕуы ӕхца, ӕмӕ уый у раст. Еуӕ дӕ сомбонмӕ хурсӕстӕ кӕсӕм, уӕддӕр кӕд кӕдмӕ ӕвзарӕджы ис? Хъуамӕ искуы уа хорз. Чермен? Хорз ӕнӕмӕнг уыдзӕнис. Нӕ уымӕн уый афтӕ хорздзинадмӕ куы нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, хорздзинадмӕ ӕз мидӕгӕй оптимист кӕй хонынц, ахӕм адӕймаг дӕн. Ӕмӕ уый стыр хъуыддаг у мӕнӕн. Уый тыххӕй мӕ размӕ хорз цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Абоны цӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, фӕлӕ ӕз дӕр хъуыды кӕнын, куыд скӕнон ӕмӕ цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ ма уой. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ дӕр мӕн ахӕм афтӕ кусын, мӕн ацы ран, ӕмӕ ма ӕртӕ рӕвдауӕндонмӕ дӕр мӕ фӕхуыдтой, ӕмӕ ма ходонимӕ дӕр кусын. Ӕмӕ уыдон сты сыгъдӕгдӕр. Сыгъдӕгдӕр. Ӕмӕ уырдыгӕй райдайын хъӕуы. Хӕлд нӕма вӕййынц сӕ удыхъӕдтӕ. Ӕмӕ ӕз куы бацӕуон ӕмӕ йемӕ ӕмдзӕвгӕ куы ахуыр кӕнон иронау, уый рӕсугъддзинад нӕу? Ӕмӕ ӕз куы рацӕуон ӕмӕ мӕнӕ гыццыл сценкӕ сӕвӕрдтам сывӕллӕттимӕ нӕ ӕмӕ йӕ хъазынц. Ӕмӕ йын ӕмбарын кӕнӕм, мӕнӕ ай хорздзинад у, ӕвӕрӕм аргъау, мӕнӕ ай та ӕвзӕрдзинад у. Уырдыгӕй райдайын хъӕуы, уырдыгӕй. Мӕ уырдыгӕй сывӕллоны зарын дӕр куы ахуыр кӕнай ӕмӕ кафын дӕр куы ахуыр кӕнай, сидтытӕ бирӕ ахӕм федтон, Мӕ сӕ ахуыр кӕнынц, стъолы бадынц, уӕлибӕхтӕ ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ кувын ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты. Уыдон сахуыр кӕндзысты сӕ бинонтӕ, уыдоныл сӕ ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы. Телеуынынадӕй йӕ федтон, уыдӕттӕ цы нӕ хъӕуы, фӕлӕ зарын сахуыр кӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕй сахуыр кӕн, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕмӕ йӕ иронау дзурын ахуыр кӕн, ӕмӕ ма сӕфӕм. Мӕ цӕмӕй не взаг ма сӕфа. Цыма кастыстут адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ уынӕг Карсанты Гурам. Фембӕлдзыстӕм та. Хӕрзбон.